Talama musulu katrete adenuma nye sanda kilela mo bolu nye komen ka sanda mela mali du tolla ni sansanti ka makasi ye kiye duwa wucha ye sala sansandi kisi tala jirinima ifene ya fo sansanti ye ni fo boda aye dabata ka binjara mo sansan kono ka bo akoka mana ke ni tabora lo me tobeto sansana ni ka duwa wuke sansanti ye sansanti la diya nyema binjara ye sansan kono aya koka tamana bollo ni adi sansan ka sawodi duwa wu ya noro dala mankalu lutilu alu yi jantu deboya lu alu yi sila ala ye katrete la jine lutilu ma alu yi jantu deboya lu do dunya la dani bite dena bondo nyagba maluti fen faga folo dena bondo nyagba ma desoro muso fen faga folo koni den do tiya nyagba imasi den na kasila dina yaro den na diya nyema ima sonkuru numbaro ka to dina yaro ni den ni imusoka ila kasiro mina o kasi nyagbale lutin ni den soro musolo kambi kaladu kamlu kono woro bechi na fe denu molu ye chalu falufe adama den na jina fololi na ni fadi ne kamen ken talu ye njone na mabi menu moyi balu kende alu ye dunya alu kana so moyi balu ye timi alu kolo wole sara nu seton na luma musolu alu yedu ye chelasi do alu yi munyu dimi men don to alu do denkele ni flasoro nen ko alu ye dimi no mina ala la kile nya ko so alu ye monelu boto alama abado ini chete lu kono yi sabari abado ini furu chete bo kono yi sabari chebona si muso bado ja chefe gbede ni furu ke nya wulende kile na troyama duniya londo besi idi denke kamiro no sen kame la bondala ko nya mota ro mendi dususuma ka be ifudu ke mina yani fudu mina nyama sabula nalu chetele telabana dentele labana chetele mana dia musula ni dentele madiela idi kasimota fu imako wodo wole sarankana kelen yesela bi dalamandu kono molu yido jasali le kan kasla alaye lakira longole mo nimina malakan na wati adama de makilo ila bondala yem yila ne moy mako men yela asawrado fuite wonno ya adama de mbolo ni selfar da lolu te kala woni kila ni moy ni jogola ni mayaka molu yeche alafe emini ba alado ka ke fen susu fe ri watira ala ko rogwe mo fe wodi molu yeche alafe molu yido jasali de ka iki ba selfar da lolu do ki fanka ba ko gore men na yido watira bunya men ye selfe hote ko mo fe molu yido jasalika koni membra hami jamana la bando la jine kono mali kono farafina kono lutilu itundi denu kasika men folo lulu kono ko denin kasika yemuna ko salifana le fona ko afano akosila wodero lansara le fona ko afano ala kasila wodero fitili le foni denko dembara bo sofi amado luma jona wole kasika ye luma wole terekela folo
kona nye bi mendo o kasika nu baratunu jamana laban lulu kono katrete la jine lulu ma katrete mali lulu ma ka fokidi dendo kasika me ko sali le fona ko ka afana ko sila wolo baratunu a badeno momo ni ma ala yira kay denni musola ala fenendi la tuni bon son maluti yela ko halte bunya loyima wallahi tallahi baran kalima sala niye man same mulu murdinu ni kila kala nun lese duni denu nasi kama awayaside na sosiba kamolla sene fudulu nasi ele mi lalloni ke kamolla dula sabati ka sene la sabati fuiba mena fudunya ne ye nyina samani ndo san ye bana tuma mena ye kuno ko juya la bon kono ka fudu wulu yele man jangaro la ko o mo menu ye duni kono ni ki sumado nta fo ka la ka tete saro tele binani atela ka tete saro e yeli nyale mina tuila ki bla dibido jina kabo monye wokulo kabunya ni woni ke budime ba makima na kera menyi na bako lote kani su desert base ila kalata yi yarogbe ni membola do wodi boka membo na yekulo kumala I wane ne odi alimami tano soti tano musolu tano I wane ne kundi odi dite manya folisi ndo yekini tela moti ko I woni keli ko wala mara sende nyono dum sentin ni jogu matiru dalamo men ko ki tabola yenta dumo atelo menu si ne jogu na hankili ba jangaro fadita da hala mansa ala ki la dan ki blay ba fadila karo konondo fenti mai karo konondo ite kiri sola ite wuro soro nayi karo konondo ye balula iba fadila karo konondo mansa kelen wobilila ala kelen yake ki banki ki bila duka ele blanen ko duka ibara ke adama dendi ki mu kala feya ki wiki adama dendi ka muso fuduka wala me ibara si cheko ele banda woro ala la dalife menu ye waro ani menu ye sokono nalmu minanni kunanendi katrete sokono biyanuma I woto wulle kana tele hankilila ka banko wosobo domu ka banka wo kereta iko ko wado odi bona ka wurulu ke ko masidi kibili la koti ya doma ala menki la tanga karo konondo I bafadila ala menki hankili dima ni sera isi la ka ke modi ka koti ya bo ala wala kelenya bolo ka banka di bi hankirema hankili ba jangaro fadite da halo dum sentin ni jokumatilu madalu madia nteji na alula ni ka bedo ne ye jokolo jola dia nyete tonya ne bara wara jamana kono anya gbede tile kono ifa barasa ki done fartanen tolu kono ini wulu ye manyima kola aldi fade ma yirikita kabili ni done nu kana kabili ni nakana alu be jite ka yila jugu yani jamfalu be wara aluko ile musone kele me yibolo aldi no mini la sunin tele idi banka ye mananku meno aldi jugu yake ko nasi o bana nasi ele de tuijere makaran wulati yetala ni somalu fe wuru alduwa kontrolon dima ka sadibalen dima ka kungren dima ka trofe bla dima ka ukelen kelen na bedo dima ku janton no ko bake koti le la koti bulu fena ele di to albulu lamino lawru ele redo abongre lo joye to yane barake ali to yambuloka to yamba bo melo hakelo tila ko ba dala mankalu jomi sentin ni jokumatilu mara alu dali alu ye jobla ala tanale jo sode jote mote mena lakira kitila ate mote men nimina malaka na wati aye menuku alu ya boloka alu ye jolu bla nyafo ala ye nene alu deme to bi koro alu yi sabati ala lakile nyaka nyafo ala ye dunya ka kayira yirike bla jotilu kana jo ma kayira menasi maido yijire kana iri here kuda yijire bolo mote men losa alu ye jolu bla de ka fo nya bele bla la kele ye ningo bla subalu kini tolona suba ko ye tunya da te tunya de laji molo ni tunya kara suba ko do ne malo ni tunya taro ne malo ko ni nyemme fola modu nye nkan lo du ko lo fenfe kam mali kono ka fo ala do ka che ala do kono lo dalutilu imana ke su daludi imana ka susudi ne do wu kela du menuna nyefe mento lanko ya lukulo al-fatiha haya urufla haya mendu ala ya haya beri iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni wo bolo tudu dalama sokono ya bitele kuna nindo nda bolo tudu ya sise ni ki kuna bodu ni kono tiyeli kama du kono mol dibo ki tretele la nya sitala
oro alna joludi imadulu lane yete maradulu soro siamumba adulu yembulu momo ni naradi menku mamli konote dulu jenda kunu menku mamli konote bere tabolo nani nawko kono nyemmen fola mulu ye jole lalentendi jo ninka takile do bitile ni do bitene ni ma niki banki botaro wala mai koko tadi mini laji solo ikana tasemma ni jo sera yire bola ne la takoro ala ka tamena na ala hina la ka di adamadenu ma nte ala patola ko ndi jo bato ala men ka ala tala dan jahannama ka bili tabara gbe ka banka wata wofi ka banki miri ka hina danfen ni adamalula ka tafronya dola na dunyaro amako yiri ka ji ko la na dunyaro ko adama bonso ni yima ko bota wola jahannama mako jita o fronya ni men na ni dunyaro molu yima ko boka ta wolela ala la hina ni ala la kilenyala mansala ta me wodi ninko nyasile joma ni masibola ta wo kororo ko tile di ko tende di ko te joti di ko memolo le ala di oro ni joti men kalo la lili ni pe ko ita me ita yi ite bon lo funi ka modo fa ite moto sa ite borifen sa ite mamili sa funi ka do la fudu kende na asi ka do harje ko na asi ni matubi jahannama yi makonona koni nyeme fola joti lu nye alu ye dunya ala ko so alu yi bolo kwado ni joti nan don ka allo ala la kele nyaro kile te senya ala mo ro tiele ko yedala man kalu to ye mali yan toy mali bara nyeni mali denu bara se dala man denu bara se alu bara nyeni inyala wa mali dala man du ko yetima bonu mafle yetilu mafle dala man kono ana man de ni hankili ro kele men ni mafale toli la nyame mayini wole haminka engate kono ka mol la no ka kayira losa ni ka lon ku ile tenya joko ila korote fadimu ila korote belebelelu ila jo belebelelu ila ni menuna ya be fili laji solo sidi be kelema ye maliyen toy ye dala manka den toy ulu ye kalu jeredi ni sedane la ndu ima kono la kira mbemba la ne ye nala ne mfa la ne ye ndo kolonte ni do masennela ini to wani ala jate la kele nyama ko wole ye ko nyuma ne ko tu kono bena ale le fena sebe kono bena dam fe to kono bena koni ka joso duni kono butu du dem nasi nye kuma ka yiri men kodoni adu to lo molode dala mon galu ni yiri ni kara sola kalalo dala mon galu ni yiri gore kara sola ya ka solida lalo dala mon galu nalu kara soli kala ya solida men ya kalalo ni mbana du wula nalu ka solida ke jon ki la fileni ta ku wusi yiri ju ko soli bulo ma wala ma fada fe I wala soli ke lele ma isi ne ni to e fe no dina lo yikundo du kono mol ma ko sore wara di ko sore do lo ka fo ala do ka cha ala do jotilu ka joso duni kono duni na sikama o bara bambi nindu na kuru koto kabitene suke talata suke kana araba suke ka alamsa suke ka wala alamsa wala hake joye membulo dalama kono imabla man samen ka yirini na feren kala kuma ya ansina dulen ko ala hinala ko di buika identano imusotano adodo manine ke to hankili la jangaro de ki ibla dunya nya fe fu ni do malala me ibolo na ijufa kono ya wa molu ko fe ba yu ibolo bla ka ya mafla ya la bo ibona de luma nyam me da tresi sa brabo asawura wala ta masre brevla la men ile tawte keledi billahi nya fola nyame ma me ko abara ke bansane ni mabla fina di trola zima me ibolo ate ko nya ko ni do mabla fina be ko la sima mo teme no kapasi oro bedu wuke menu kunsi gbero ya matu moy baso so den sente du wudo funi wala ya fatre nani fafe jotilu alu ye jobla alu ye dolotoy population ye dolotoy ka drokutoy droku mayne ibale taydi ko ya nani fadi modo mbakoro ya mo flawo de baraka nyini mabo ni ka den soro muso yiri ka kunsi gbene ye bi agbe wati mase muni ala se kaluma den ko troya kiri ne mayima ko wole ye muso la kono mayadi
kabo kono karo tu folo ma kabla karo kono no tele da falona nyani barado mina tin kono dimi yila barado mina dena bondo jite wala jite ka be mo sono to de menfe de wo bara nyabo to lo ni tro ku fe ka baydo o hami ba la demba tilu ka bundi ba wati masi mara alamadia dalam masalahnya to la kana gaudi ja dalam masalahnya to le uramasi menu bula bi kuna jala koro abe temasiri bololo abe kamana bololo hal na ye dalam manduti bolo ablade ni mabla ni mora ila duti abe nyake billahi nakira memul alimami nakidi bula abla ni mabla yal fatiya men karana molla ni la idaye badana aye mo susu bolo ni ki tola lambo kore ibete ijere lo kala ala la kirenya la ko ala sebela jere mo ala nye fen fo kani ninjere bolo kara danfen bere ma menti le ala la kirenya di ala ikana njebi ala ninda lukara jinadi ko wala sabula jama yen kon kan ye molu sono medo ninda lukara jinadi ko nye jinale batola ala miri madiya ki mataraka dalaman kalu ken siredi yenna jama jense yen to nyina sumaro nim gi kara dan fe baradi ne bunya medo na farani le ala le manjira chari ile ala le kan bla non kanjira yado jama men ko wulu talu sedo ko farani ile ala le la jama wule barahami bi nefana barahami mirikili mali yanu barahami mali mansalu barahami mirikili mali bara rokala yakele bambali la jamana ko no mirikili mali mansalu de mali suma ko le te sila sulu hi mali di suma poe ya ko make onke kono ita suma bolo kono ni date fangele mansalu kono na lu date fangele population kono na date fangele ka lo mansalu ma ore ba ke wo koro ki ala kilila ala don te kunya kene fe akunya bonene fe alu yala tele mfana ala tele ka fo ala nye kele bolo ka to lo men nda lo fo atela ka te bwala ala silama ya ala ma de mena toro me ye dalaman du kono ala mala wulile toro me ye dalaman du kono ala mala wulile nema ya ala bolo nema ko te bale ka sabati du ni kono ala mo keda jugu ya ni janfa me ye dalaman du kono ala ma tieda dalaman ka de mana ke dunya fanfa ka so nema la ka du ni sabati herela ala mo cheda jangaro to men ye ya kalu basi kende ala mo cheda silama ya ala ma de mena dina de mambalo ala mo lu de mena nurudin ala ma sabati da nurudin de mambalo ala mo lu de mena kila barakalo soli ya dabo netuguna karamogo silumanago abaga barado
ne ko ba fe me karamo Solomana fe ba fe akande manga jamana ga nyabo awande ba fa besi kula idara la besi e manda la besi awa ala ga mugole do dina tigite wo kulo tigite ala le ada ni basi tigi ne kilo bisaba ni duru suro ne taramina ne essence litre fla ani clareta keba kelen kontro na ko ka mugo tan ani saba faga san fla en kono bo ale mugo tan ani saba faga andara mina ani ko fata te kilo bisaba ani kilo duru me kaya mabori karamo solo de nyaka boko ko hata dugo kono sino kale tunyata mo le kama bon ni kushiba ni me fle ni kale mana ke kumala mugo mani mbora jali lebulu kuna be kuma mugo ma ba lo la ni ma se be sa wo san wala fondo ni ye dibiye sans dibi le fle ni dibi na yem ni so mugo ga ma ka kubla la dibi la koni kuramo solo mana te dintelabo laji solo na morama dinge azmana dinge kabo jansmana ni bebora ko fata de basi ji wule mesigi no fele ni ye mo tulu de mo kenne ni mo kenne dilano fele laji solo mana karamo solo ni kaburu buguti le dilano e kaburu buguti kaba dila jamala de na ma gube mo la ba ke 2000 wulu mana de mo ko barabana koni karamo solo de katelabo anya ni boko ko fata mo kenne ni mo ken ale ba mu abedia mo le ni mo me ko khana khibe mandia minalela abe fereke ka kaburu buguti ndo wa ko na nyara me ke to do la khima kusara ulu bora fenna timba tege fele ani joloko ni ne timba tege ani joloko ko ni karamo Solomana te ale ma morsi sirina ni ti monatege kala tu ye karamo Solomana yere gengeina antara bo yiri to kunu amaso ka bonere de abo ne ko ni abo kan digi sembe e ala ani ala ni sarangasa ne ko bi ko karamo Solomana ne bakar kam so bakar no bebe lo seguna bakar no be wajulike ne dara karamo Solomana jinatigi te wo klotigi te fanu ni kasange fini de fere obe duguma kuletini ni ye musu silipu le dilaren ka ke basi musu silipu wala sa karamo Solomana kana presse wala sa mogolu ko la ke be bara la jamana kono nanya be jeni te mogolu te dala ni ye musu silipu le dilale musu silipu dilale sunguru te ka nema atiki bulu ni karamo Solomana te ka telabo a wala koni do ni basi ni tanga tambi kortela made atiki ko banga mo me fagala otu ye mo bidru ni mo fly amo bidru ni fla na ne afenu bobo telango gringa jokono ima ya amana mo fa be genda ko to kilin sorala bidru ni fla le tumbala ni tanga tambi di ya tanga tambi de do ko fo journaliste abe chemo ko mana mogote abe chemo ko na mora ma dinge mana mogote kala mo ma e de kira sababu e ka sama kana nae fema silani vere bala o fle o sabedi nu fle sabedi toso do bia o fra ni fle mori do len la mori say fitigi do anya katume mina abika dimiso mbulu mori say fitigi do le do adi ne be barake karamo Solomana akoni ete kete singa ni mina la ni batigi bulu ni be sambisegi ani sanflala ale bemba ke ya mara ale faka mara ale bemba ke bala sambi kono do ni sanani afa bala sambi ru la ni sankele ale rebe sambi dur ni sankono do la ina ni Solomana ta temina sabe na le mbla kada ta che kuma o ke kuma la o kutika be to ale bulu e karamo Solomana da ka kamina nande ko tundege asura ka ma depuis ivili la ka fragina to asojoli de fele kaya so ise vlenfla ise il a nyama wala le sira aya kadege se tolo kan bitile ni mo ko sir me se betija o ko le gale tesila ko sufa sigora sirno lane kaburuga ko ni balan ke ma ke besa abe ko fata asoma ke aborla ni Furani Fugula amani ine be Fugula ani ne be barake halim alemala ni ndo akuna dugu kesi de tamba kuna wa ine te du sutare ni dugu kula tege do yere de tay ko e karamo Solomana du me ka ngana le woro le ke kan so aworo de fele ko kisi ke kono me katebe ki bale ninga ayo fonye alhamdulillah wala ko do assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh la iseko salli ala muhammad wa ala ali muhammad ko ci Allah kila ne madala kila ya molo ne yimelo ulanjmulo waliyulo ka ala ne malu mala mo cere laji maliki mu ibo firelo Allah ne ma ala ma jirida
laji seko lone joli le kunlo sete jomenu ye fankate alula lone jomenu kunlo sete jotilu ye fankate alula laji solome yere lone jo kunlo fankate ne yere la sete nyente senta koborela mansa men kan ne la dan ka dunya roke lakira ye mansa wole la marado wole to ko ala la flanante mansa mena kala se moluma ali bulo botinya li fen ali bulo ala tanalulo jo mana fadi nyawunya nimina malaka dolo ila bona jo ti se foila jo mana fadi nyawunya kaburu nyinin kal malaka lu na wati jo ti se foila jo mana fadi nyawunya sirati telo jo ti se foila wasabula molu yibulo bo fendo aluye ala to ala mansa yaro akilimpele flanantala menu ye wora nalu bolo malani mol do tiema nyemo den do tie buloka silamolu bara hamalu jeredi tu yakono molu bara hamalu jeredi ni kalutilu mafela lulu kono bi kamusofuru manyuma koro musowulu yedden sura manyuma koro musowulu yedden abonno ke manyuma koro dewulu chawati modi ko wafen jumen do be bonu kono ko wulle modinu ka kaluna asi ni ka ye muso sia mamara bla fudusa yilan no bi baraju kalalu se yaro ni ka ye mo sia mamara ke mo kuma yela mande jamana kono baraju lu se yaro wodo mo yimri hakema anye modino tie buloka nyato alala kile nyama mara alamadiya molu yitolo malo alu yekumalu buloka alu yitolo malo molu yisi rokele alu ye mo kana wodi boy rote yani de mo kana wodi boy rote yani de lo ne ko gbelen dale do te kala se jamama lo ne femenu kun nondi mara alamadiya man samente nyina la lele dan fen na nyina la nimbolo kala dan fen bara ma mente ala la kele nyadi jo fen lani ni molu nya bena ma ni molu slana nya tro fen jo wo fe nimbolo mala fen bara de mente ala de ala ye tro be lan kelenka nimbolo ile mansala kele nya le ma flananti ile mena ele men yeche samusul ni denu kono gwenka fal ni chella sayako ele men ye bianu kono gwenka waro kono kabo salu la chini ma dan fenu kono gwen ele alamena mararo menu yedu kono menu yedu kuma be ele alamena kilenya la mararo mala kalimatu shahada noro tara baraka ni tieli fen ni jugu ya fen bake jomenu no alama tiela mala ile alala kilenya noro tara toya menye ko fata toroya meye dalama du kono ala mala wulida mana take jo men do toro meye du ni kono men baraju bara men nano nalu ye baraju kaso amalu talala ala ema jolu lanei mo fa fe yire kale lanente menu bara san yiri ka galuye molu nasika adama den tulule sinin nalandi moni fin tulule sinin nalandi joluye ya ulubara mo men fa kasiya wodo nyemme na sel moluma buri mol be jite la hali julu inyina beri nyigido den solon gbele man mulu baratoro dunya gbele man dunya duma ki denyon ni here ye barala no yi senka silama ya gbele man silama ya bara gbele man ko mulu ye mulu lotiya kan ala la kelenya ala la wuli malon baradi jonu ma jonu bani ala wuli malon ko ma gbele man nimbulu ile ala la kelenya le ma yende me dina bara ma yende me tieli fenuma keni muso fenfe ni loneya
mbada alu jamari jo kele ya woti ka tabla sonnema akoka kilim pebra mo san flani ngona kilim bra mo tan sabale fo ajo nina woro ni alabra ale sono me ko bi ka boama ale biri bolo baro ko ngoni ya makana ko kana ale soro aketo menu fena ina ko kana wulu soro ko tiele fenere ni menu yenna mini no woro almbra sla dalu be ma be amina dalu ma boyana ni me ki lo ya ko fa ki yira nyanyi na ku nya yesire ya ma ni ko me kiri la wore ko la ne ko yo la li jere le ko be la de ne ye walu ibo ni jo talu ya to ni jo ma ala la kele nya ye ni jo do ko no gwanka salama ya ala ma de dina de mo do ala mo do kila barakala sori ala mo Bata. Merci de nous avoir préférés où que vous soyez à travers le monde. Sachez que nous sommes en compagnie de l'érudit Cheikh Souleymane Sidibé, président de l'association Nourdine Islam en République du Mali. Ce matin, nous étions à Kokofata. À Kokofata, l'érudit Cheikh Souleymane Sidibé, après avoir transmis les messages de Dieu et de son prophète Mohammed, paix et salut sur lui, les citoyens de Kokofata ont accepté de se débarrasser des gris-gris, des fétiches qui avaient longtemps duré avec eux. Des fétiches qui ne faisaient que détruire des humains, qui ne faisaient que détruire des villages, qui ne faisaient que détruire des biens d'autrui. Mais à cause des messages de l'érudit Cheikh Souleymane Sidibé, ils ont accepté de se défaire désormais de ces gris-gris, de ces fétiches, c'est là pour le rayonnement de l'islam. C'était très miraculeux, très miraculeux, très mystérieux de voir certains fétiches qui avaient détruit plus d'une vingtaine de personnes, plus d'une centaine de personnes par endroit, des villages, des sangs, des personnes, des biens, assez de choses détruites par ces fétiches, par ces gris-gris et aussi par des pratiques des marabouts, des mauvais marabouts qui sont en République du Mali. Aujourd'hui, ils ont accepté de se défaire de ces gris-gris et de ces mauvais sorts pour le rayonnement de l'islam. C'est toujours la tournée de l'érudit Cheikh Souleymane Sidibé en République du Mali. Il y avait à la caméra Souleymane Ariako Bangoura, au micro Mamoudou Babila Keïta.